UPI kaltlanga ATM booth atanga paisa lakchhuah dan मैं भी बहुत मिस करता हूँ naman soyang he tilaya hian UPI QR cash ti hi omta hei hi kan klikanga chuan lakchhuah zat tur amount na ron ziak ta ni 500 ro tiang 500 continue anianga tihian please wait and tia QR code aron lang ta ni he QR code hi iphone a GPay kha tihian you open anga he la ya QR code scan na tur kha tihian kan scan don ta ni he automatically 500 aron langa withdraw anianga chuan continue chimizo tihian he la hian continue alo om thung ta kan continue wanga tian transaction process heta po collect ya cash and tia chuan paisa kha noi tang ron suak mai don ni hey ti khan ron suak ta mai ni chu cheng zanga kan la suak ke al sam khop mai ATM kan nei lo po a GPay atanga ATM buta paisa lakchhuah dan ani